Indzawo lekulindzeleke kutsi ibe nguleyo lephilisa labagulako, kepha leto tigulane tititfola tijikiswa. Takhamuti titsi sekuphele emaviki lasitfupha solo kute emanti kulomtfolamphilo. Munye lwabuke nalokujikiswa nguJonas Maleka loneminyaka lengama-76 lodzinga kuntjintja liphayiphi lemchamo. Ba feta ba re metsi a ona ke ba re metsi a ona ba re ne boela morago re nna morago tsa jwang rena ba diphilisi le ka no re. They told us to leave the clinic because there is no water. When we asked that they help those who are collecting chronic medication, they refused. Ee. Letinye tigulane titsemba kutsi tiphatsimandla tayisombulula lenkinga masinyane. Nna se ke thušile ke boela morago gae ka bolwetši ke a lwala ke ye sepetlele. I am sick and I took a taxi to get here, but they have sent me back home. I don't have money to go to the hospital. Ka baka la metsi a ua o tlhokea le ka gae ao a re thape. Re ka nna ra tla ra boa beke e tlang. They said I should come back next week. I don't know how I will survive as I have run out of my chronic medication. Di fedile. Litiko letemphilo eLimpopo litsi kukhona imitamo yesikhashana letowentiwa masinyane nje. By today we should be having that small tank that we're thinking of delivering there, working with the councillor there, and the municipal tankers will be able to fill it with water so that patients can go back. Sikhatsi lesitawuveta kutsi lesimo sitawusombululeka yini.